Lɛr in ŋuan in gua̱th in banɛ liŋ, ca lat ɣöö nɛnɛ, ci Kiir Mayardit, cɛ wi̱r cɛ lä thok cany gua̱th ɛmɛ cɛ jɛ woc, bä thur Kiir Mayardit ben in gua̱th ɛmɛ, thok cany jɛnɛ, okay, wut ɛmɛ cɔal i̱ Thok Cany, Thok Cany jɛn ɛ kuäär mi di̱i̱t kä kumɛ Kiir Mayardit, ɛnɔ, diɛw jɛ nɛy ti ŋuan ŋäc kɛnɛ. So Thok Cany ɛ ram kɛl mi di̱i̱t mi la advisor kä National Security Affair, kä jɛn gua̱th i̱ ca jɛ kuany jɛ cɛ jɛn, ŋäc kɔn Kiir Mayardit la jɛ kuany kä bɛ jɛ woc. So wut ɛmɛ ɛ ram mi ci lät kä Kiir Mayardit, duŋ cɛ jɛ kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn tämɛ. Duɔ̱p raan mi kɛp jɛ cuɔ̱ŋ thilɛ jɛ lat, kɛnɛ jɛ lat, jɛn cɛ jɛ woc kä advisor kä National Security, kä cɛ jɛ nyuɔk kɛ moc kɛ kɔm dɔ̱diɛn, mi cɛ jɛ lath kä Director General kä External Security Bureau, jɛn within National Security Service bä. Jɛn gua̱a̱thdan tëë thi̱n. A lo̱ ka̱n ɔ naŋ muktäb dɔ̱diɛn, duŋ jɛn muktäb kɛl tëë thi̱n. Cɛ naŋ ni jɛ kä External Security Bureau, ala jɛ la director thi̱n ɔ. Cɛ woc kä advisor kä National Security lo̱ nɛy ti kɔn in te kä National Security Affair, cɛ woc thi̱n. So gua̱a̱thdɛ cɛ jɛ ka̱m ruacdädiɛn. Min bia kulɛ ŋa̱c ala gua̱a̱th ɛ ti wut ɛmɛ thi̱n cɔal Thok Cany tëë thi̱n, ɛ gua̱a̱th mi gɔaa, Thok Cany Rɛt, ca lath kä position mi di̱i̱t jɛn ramdan la advisor kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn täämɛ mi bi kɛn wä la̱t ɔ, thil wut ɛmɛ ŋäc thi̱n, kui̱ kɔ bi kɛn Nuääri, bi kɛn kɛ moc kɛ riɛk kiɛ bi kɛn kɛ näk kɛ ŋi̱i̱c kɔn Nuäär national security kɛɛliw. La̱tdiɛn ɣöödi bɛ te ti bi kɛn kɛ la̱t dɔ̱ŋ ci Thok Cany Rɛt guɔ dɔ̱ŋ tëëkɛ mi cɛ dui̱r, kiɛ dɔ̱ŋ kɛnɛ order kɛnɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö dee Nuäär dee kɛ näk, kiɛ dee Nuäär dee kɛ kɛp rɛy wec kä Juba kiɛ gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn. Kɛ ram mi tekɛ national security affair wi̱i̱ mi dha ti diaal la̱t kɛ ti jiäk diaal la̱t kɛ ŋäcɛ kɛ, kɛ jɛn ku order in ku ja thop ɔni. So ca jɔw mɛ ca jɛ kuɛn, duundɛ ɣöö jɛn ca jɛ moc kɛ position dɔ̱diɛn. Ɛ nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ruac yɛ ca lat kɛ SSBC television, President Kiir, cɛ Thok Cany Rɛt cɛ ji̱ ku promote kä rank general, ŋot ɛ kɛn ɛ jɛn ɛ la̱th kä jɛn position danɛ cɛ jɛ la̱th thi̱n, cɛ jɛ la general, cɛ rank dɛ cɛ jɛ upgrade kiɛ cɛ jɛ naŋ nhiam. Ɛ nyɔk, cɛ rat dɔ̱diɛn mi cɔal ɛ General Simon Yien, mi cɛ woc, you know, ɛnɔ, kɛ cäŋ kɛ diɔ̱k bä, wa cɛ jɛ moc bä kɛ position. President Kiir bä cɛ ram dɔ̱diɛn mi cɔal i̱ Madot Dut, cɛ jɛ kuany la new presidential advisor kä national security. So ti kɛ ti ci Kiir Mayardit cɛ kɛ la̱t gua̱a̱th ɛ dan ɛn woc ɛ na thi̱n thiaŋ kɛ wäär, jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl, ɛn ban nyɔk jɔw mi dɔ̱diɛn, bia tekɛ mal, bye bye.